Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар, өнерін сүйген өнерпазы мәпелеген алқалы әлеумет. Бүгін ұлт пен ұлыстың сүттей үйіп, татулық пен келісімнің тамырына айналған кең байтақ елімізде халықтар бірлігі күні қарсаңында жиналып отырмыз. Добрый вечер, уважаемые наши зрители! Мы рады видеть вас в сегодняшнем вечере. Қазақтың киелі шаңырағында қаншама ұлт пен ұлыс тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Өмірдің әдемілігін сезініп, жарқын болашаққа ұмтылуды үйрететін музыкадан асқан құдірет жоқшыға бұл әлемде. Ардақты ағайын Абай құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар ән сүйсем, мен сүйсей демекші, бойларыңызға қуат, көңілдеріңізге шуақ нұрын құятын кеш болсын деп тілеймін, ардақты ағайын. Самым большим достижением независимого Казахстана является мир и согласие на нашей земле. Более 100 наций и народностей живут и работают здесь, роднятся друг с другом, воспитывают детей, строят планы на будущее. И каждый из них по праву называют Казахстан своей родиной. Сондықтан баршаңызды осы айтулы мерекемен шын жүрегімізден құттықтаймыз, ардақты ағайын. Ендеше бүгінгі кеш сарыарқа жері, бүгінгі кештің атауындай достық әуендері музыкасының мерекесіне айналсын. Кешімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Сіздердің арамызда өнер көрсететін Тәттібет атындағы академиялық халық аспаптар оркестрі, дирижері және көркеттік жетекшісі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әбуғалисын Шоқанбаев. Исполняет Академический оркестр народных инструментов имени Тахимбета. Thank you.
Ахмет Жұбанов, Дәжік Биен, үшінші бөлім. Thank you.
Қырғыздың әні «Жаңбыр төкті» орындайтын халықаралық конкурстардың лауреаты Гүлмира Тапай. Thank you.
Thank you.
Зырян. Танец юношей из балета «ГНН». Анор Назаров. Праздник мелодий. Исполняет оркестр. Дирижер, лауреат международных конкурсов Абылхаер Сагымбаев. Thank you.
Ней Розауро. Марипаға арналған нөмір бірінші концерт. Оркестрге өңдеп түсірген Әбілқайыр Сәңбаев шығарманың алғаш орындалуы. Орындайтын республикалық конкурстардан лауреаты Бидәулет Шәріп. Thank you.
Леонард Бернстайн, Мако. Балетінен бас, орындайтын оркестр. Дирижері Қазақстанның 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы оркестрдің бас дирижері Ерлан Бақтыгерей. Thank you.
народная песня «Дивлюсь я на небо» исполняет заслуженный деятель Республики Казахстан Талгат Дарасов. Ямщик, ты не гони, пожалей.
Вера Городовская Галинка исполняет оркестр.
Қазақтың халық әні әлім. Концертная рапсодия.